Yo. Croeso I fideo cynta A-Siân. Dyma Siân. Hwn yw Siân. Siân. So, mae lot ohonyn ni'n stuck yn talu eitha lot ar gyfer ein smartphones pob mis. Fi yn un o'n nhw. Lord Jesus help me. Felly, dwi'n mynd I sôn am yr opsiynau chat bach sydd yn neud kind of yr un job. Safio bach o mwyle am maes B 2018, bitches. By the way, hefyd fi'n mynd I llio gwallt fi'n turquoise. Hi, Mum! Okay. Hwna'n swnio'n weird. So I byth di wneud roots o'r blaen, so lle maen nhw'n gorffen? So tra fi fi'n aros I hwn coginio bach, ni'n mynd I wneud ffôn rhif 1. Dyma'r ZTE Blade. Fi'n gwybod, sa'i di clywed am ei chwaith. Mae fe'n edrych bach fel Samsung. Mae nhw'n teimlo'n shape, sa'n licio nhw. Oh, mae hwnna'n disappointment. So ar y cefn, mae fe'n edrych fel Touch ID neu rhywbeth. So mae hwn, mae fe'n cymryd oesoedd I llwytho lan. Mae fe dal yn llwytho. Mae fe di dod arno. Oce, fi'n licio'r ffôn yma nawr, achos ti gallu dewis pa lliw panel ti yn. Mae'r camera, mae'r un cefn yn 13 megapixels, sydd yn rili dda I gymharu ar smartphones arall ar farchnad sydd yn costio fwy. Mae'r camera yn y flan wedyn, mae hwnna'n 8 megapixels. Hey! Fi'n licio fe! Mae'r lliwiau'n neis. Crystal clear, ti'n mo? Rhywbeth fi ddim yn licio amdano'r ffôn yw fel symbols bach I gweud bod yr ochr chwith yw I mynd nôl a wedyn fi dal ddim yn gwybod beth yw'r ochr dde. Operating system Android arno fe. Chi gallu mynd mewn i'r Play Store a wedyn mae hwnna'n meddwl, obviously ti gallu lawrlwytho Facebook, Twitter, popeth, Instagram gobeithio. I fi, na gyd fi angen yw rhywbeth lle fi gallu edrych arno fel social media fi trwy'r dydd, pob dydd. Am canffin, fi'n meddwl mae hwn yn flimin' fab. Byddai'n rhoi 9 allan o 10 achos mae fe'n cute. Wel, gallwn ni testo nawr os mae wedi torri, dy fe? Okay, na, mae fe ddim. Bende. Iawn, fi jyst mynd I rhoi bista fi mewn. Fi wedi sgrwpo dwylo fi loads, like literally loads. So, fi jyst mynd I symud mlaen I ffôn rhif 2. Ti'n modd y ffôn diwetha yn £100. Mae'r ffôn yma I prynu, bocs o popeth yn 79 ceiniog. Am y pris, gallai ti prynu 126 a hanner o'r ffôns yma am y pris y ffôn diwetha. Ond hold the boat, achos mae twist. No, yn jogan. Mae fe ddim yn smartphone, obviously, fel ych chi gallu gweld o'r bocs. Ond 79 ceiniog, ti'n mo? Mae Fredos di mynd lan yn pris. Mae fe'n really cute, mae fe'n really bach. Sta fi dwylo bach, ond ti'n mo, falle mae fe'n haws I colli. Nath hwn cymryd beth fel munud I troi arno a seto lan. Fi'n licio fe, mae fe'n edrych fel vintage fel, ti'n mo, fel Game Boy bach, y screen. Mae hwnna'n cool. Oce, fi di marw'n barod. 3, 2, 1. Mae fe'n eitha grif. Ti'n be, byddai'n prynu'r ffôn yma, achos pryd fi'n mynd allan, fi ddim yn cymryd pwrs allan gyda fi. Byddai definitely yn prynu hwn, achos ti'n mo, ystod yw'r torch bach, so pryd ti di meddwl I a ti'n dod nôl gytre, ti'n trio roi'r allwyd mewn. Quick access yn y ffôn ti, a wedyn sy'n os ti'n colli Hyd yn oed os ydy jyst yn danfon negeseuon a ti gallu galw pobl. Am 79 ceiniog, fi'n credu mae fe'n bargain. So, ymlaen i'r ffôn olaf, y ffôn bydd yn dod yn ôl ar teimladau fwy o nostalgic. Yn I gwybod ydyn dod. Y Nokia 3310. Ffôn cyntaf fi oedd e. So mae pawb yn cofio'r game Snake. Yna beth fi eisiau edrych arno. So dyna'r llun. So mae'r ffôn o gwmpas 45, fi'n credu 49, sydd yn eitha resymol. Mae fe'n eitha denau. Mae fe wedi bod ar diet bach ers I ni gweld e tro diwetha. So am hanner y pris y ZTE, ti pellu lawrlwytho apps fel Instagram neu Facebook, ond sta ti rongrwyd, so gallai ti mynd I ddefnyddio nhw trwyddo hwnna. So byddai'n rhoi y ffôn yma 10 allan o 10, jyst achos dy fi lot o teimladau tuag at y fe. Mae hwnna'n swnio'n really weird. Right, mae angen I fi sorto gwallt fi allan, so byddai'n nôl gyda chi mewn 3, 2, ta-da!
So fi'n gwybod mae rhain ddim yn y smartphones arferol, ond am y pris, ti'n gwybod, maen nhw'n neud beth ti angen nhw i wneud. Mae'r ZTE fe'n neud popeth mae'r smartphones eraill yn neud. Alcatel, am 79 ceiniog, sa'i gallu gweud dim byd drwg amdano fe. Ac yn olaf, ti'r Nokia 3310. Mae fe'n neud beth ti angen ei wneud, a mae fe'n dod nôl yr teimladau nostalgic na. So, fi'n cario. So fi off nawr i sgrwbo fy'n hwylo. So aroswch yn sassy pobl. Paid y... Be o'n i'n mynd i gweud? Fi off, ta-ra. Asian.